Kiyá, hár ekkán hamor mazé, hár eggúa koumor mazé, hár eggúa jamator mazé, hár ekkán góror mazé, hár ekkán tonzimor mazé ettehad ettefak gorí yián zoruri. Ettefakor darai nizor kamiyabiré hásil gorí faribó, nizor muradoré hásil gorí faribó, yiánor bála borota, bála notija nilibó. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké. Acá gorí de zedún Rohingya koum, zedún ulama keram ól, zedún mastor ól, zedún juan bái bondú ól asó, acá gorí de onorá beggún sóhi salamat afiyotor sáte asó buli. Toi aijja gom onorár hañsé beci zoruri video buli házir óiyi, toi onorá farodde óile hár eke video gán share goríba. Toi aijja hotá hoiyúm de ettehad ettefakor somporke. Ettehad ettefak hoóde yián ki ciz, yiánor hákikot ki, e somporke kessú onorár hañsé hotá hoibálla buli óre házir óiyi. أقول بالله التوفيق. Allah taalaye Kuran Corifor mazé hoódde, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Tuáñra hoódde Allah taalar rosíre mozbutir sáte beggúne ek óiyore, ettehad ettefak óiyore, tuáñra hoódde Allah taalar rosíre mozbutir sáte tuáñra hoódde ki goró? Dóro. ولا تفرقوا, tuáñra hoódde ezzon ar ezzon loiyóre, ezzon dusára zon loiyóre hoódde tuáñra ki no goijjó? Ektelaf no goijjó. Tuáñra Allah taalar córiyotor ze hukum ahkam asé, híinore hoódde tuáñra beggúne ettefakor sáte zomiyóre, ettehador sáte, mozbutir sáte hoódde tuáñra ki goró? Dóro. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. Tuáñra hoódde din Islam aibar age ezzon ar ezzon loiyóre, ek bái dusára báiyor loiyóre hoódde ki accíla? Ettehad ettefakor zagar mazé, ettehad ettefak on zagar mazé tuáñra ezzon ar ezzonor ducmon accíla. Ezzon ar ezzonore zulum gorita, ezzon ar ezzonore kotol gorita. Kintu e din Islam aiyóre, Allah taalar Kuran Corif aiyóre, óto hoódde, إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Ze cómot mazé din Islam aiyónor age, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore fathaibar age, ezzon ar ezzon loi ducmon accíla, ezzon ar ezzon loiyóre zulum goitta. Kintu Hozorot sallallahu alaihi wasallam aiyóre boyan gorer, tuáñrar bútore Allah taalaye ezzon ar ezzonor kolbor mazé, ezzon ar ezzonor dilor mazé dusára zonor muhabbot foida gorí diye. Ortát ze age Islam aiyónor age ze ducmoni accíl, ze kotol accíl, híinore hoódde tuáñrare ezzon ar ezzonor muhabbotor mazé bodoli diye. Tuáñrar dilor mazé hoódde ezzon ar ezzon loi buli óre muhabbot ziyán asé yían dhali diye. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Hé Allah taalar ettehad ettefakor neyamotor darai, ettehad ettefakor neyamotor harone tuáñra hoódde ezzon ar ezzon loiyóre ki óigiyoi? Bái óigiyoi. Kiyá? Kuran Corifor areggwá ayator mazé aiccé, إنما المؤمنون إخوة. Mumin zin asé, musolman zin asé, ezzon ar ezzon loiyóre bái bái, ezzon ar ezzonor dini bái bái. Ek maiyafua arek maiyafua loiyóre bóin, mumin Islamor etebare, Islam aiyónor etebare tuáñra ezzonore ar ezzon loiyóre ki banai de félaiye? Bái bóin banai de félaiye. واذكروا نعمة الله, tuáñra Allah taalar hé niyamot yíanore ki goró? Tuáñra yad goró, tuáñra Allah taalar hé niyamot yíanore kodor goró. Kiyá? Tuáñra ezzon ar ezzon loiyóre ducmoni accíla, ezzon ar ezzonore kotol goitta. E din Islam córiyot aiyóre ezzon ar ezzon loiyóre tuáñra ezzon ar ezzonor dilor mazé, kolbor mazé muhabbot dhali diye. Hétolla buli óre e Kuran Corifor ayattún e hotá esposto buzá za de ki buli óile, ezzon musolmanor hásiyote ek musolmane arek musolmanore hoctho donnan, kotol goron nan honótte ki nái, córiyotor maze jaiz nái. Kiyá? Innamal mu'minuna ikhwa, musolman ziín asé ín zona zona bái. Fa aslihu baina akhawaikum. Zodi tuáñrar dormiyan maze honó ekkán hoijja fosad óileyo, ezzon arezzonor dormiyan maze tuáñra ki goró? Islah goró. Fa aslihu baina akhawaikum wattaqullah. Tuáñra Allah taala dhoro, mora foribó de yían dhoro. Honóki no ói no faribá, hári gottú mora foribó. Tó mora foribó de óile tuáñra ezzon arezzonore islah goríyore, ezzon arezzonore hámdordir sáte muhábbot ziyán asé, yíanore añára ki gorí? Zahir gorí. Añára ektelaf no gorí, boron añára ettefakor sáte Allah taalar córiyotor hókum ahkamore añára mozbutir sáte ki gorí? Dóri. Yíanor maze añárar ki bálai de. Soón Arobor maze duwá kobila accíl. Uggwá óilde kobila Aus, ar uggwá óilde kobila Hozroj. Beci boro boro kobila, beci boro boro hándan ókkol. Ítara ekzon arekzonor dormiyanor maze 104 bosór foijjonto bóle ekzon arekzonor hoijja diyat táito, ekzon arekzonore kotol gorat táito, kotol am accíl. Te córiyot ainor baade, Rosul sallallahu alaihi wasallam ainor fore, Allah taalar córiyotor hókum ahkam boyan gorónor fore, ítara ekzon arekzonore eén bábe dustó ói giyói, eén bábe tara ekzon arekzonor bútore hámdordi, cóccai muhábbot, tara dilor bútore cóccai báiyor dhikká, hákiki báiyor dhikká, maar feçor báiyor dhikká ói giyói. Kiyór darai? Córiyotor hókum ahkamor darai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hedayotor darai. Tó aziya añára yó tó Kuran, añára yó tó Kuran Córif, añára tó córiyotor hókum ahkam banaiya, añára yó tó musolman, musolmanor baujud yó aziya añárar bútore ettehad, ettefak hoó de yían kiyá nái? Ettehad, ettefak hoó de yían beci zoruri. Ze cómot maze sahaba keram roziyallahu taala anhum ajmain ítarare ettehad, ettefakor dawotore diyé, ettehad, ettefakor hókumore boyan goijjé, ítara beggúne mozbutir sáte Allah taalar hókum yíanore maniyóre dahái. Honótte tara honókkan hazor maze dini nizor gorosi yían no dahá. Kiyá? Hamor maze nizor gorosi ziyán asé, tái fare insán hásiyote, insanottún hári gozzún nizor ekkán goros, nizor ekkán goros tákile tái fare. Kintu e Allah taalar ayat ibár darai, ítara Allah taalar hókumor darai, honótte, honó hazor maze ítara zorra borabor ki nái, kiyóre zahir no gore, nizor gorosi ziyán asé yían estemal no gore. Aziya añára só, añára córottú ekkán córo haz faidde gile, añára nizor goros ziyán asé yíanore añára ki gorí? Zahir gorí. Nizor gorosore estemal goittó sai, goros ziyán asé samne rakító sai. Hotolla aziya añára ki no farir? Ki no farir? Só Kuran Córifor maze ar uggwá ayator maze aiccé, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u alal kuffar ruhama'u bainahum. Rosul sallallahu alaihi wasallam ar sahaba keram roziyallahu taala ajmain, ín ekzon arekzonor sáte cóccai hámdordi accíl, ekzon arekzonor sáte beci norom bortau goitto. Kintu kaferor mukabelar maze óile sokto, beci boro sokto kaferor mukabelar maze. Kintu aziya añára sói, añára musolman bodolor maze ek golla arek golla hoijja uddá tákile añára héçe sokto táki, kintu kaferor mukabelar maze aziya añára mojbur. Aziya añára norom ói zai kaferor mukabelar maze. Añárattú mane hoitó de kaferor mukabelar maze sokto, musolmanor ekzon arekzonor mukabelar maze óile añárattú norom óna accíl. Kintu añára ki ói giyói, musolmanor zulum gora foijjé de gile añára sokto, kaferor mukabela gora foijjé de gile añára beci norom. Báiyain, ettehad, ettefak hoó de yían beci zoruri. Soón Allah taala ar uggwá Kuran Córifor ayator maze hoó de, وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Tuáñra Allar dá, Allar Rosulor etaat goró, hukum formanbordar goró. ولا تنازعوا, ekzon arekzonor dormiyanor maze, ekzon arekzon loi tuáñra hoó de ki no goríba, zogora no goríba. Mani, hár ekkán hazor maze, yían duniyabi ók, ukhrawi ók, córiyotor hukum ahkamor sáte fottí ekkán, hár ekkán hamor maze ettefak, ettefak, ettehadot tara tába. Kintu zodi hono decor mukabelar maze zodi kafer muchrikín loi zodi zuddó gora foijjé de gile, Islamor ducmon loi zuddó gora foijjé de gile, hé surotor maze hár eke tuáñra ettehad, ettefak ói goríba. Hé surotor maze ekzon arekzon loi ektelaf goron, ekzon arekzon loi zogora goron, yían córiyote ekdom kobul no gore. Kiyá? Tuáñra zodi ettehador sáte kafer loi lorai no goró de gile, zodi ektelaf goró de gile, hé surotor maze óile tuáñra ki boni zaibagói? Buzdil boni zaibagói. Ar tuáñrar bútore ze ekkán kuwot, cókti asé, cókti yián ki ói zaibói? Zail ói zaibói. Toi tuáñra zodi ettehad, ettefakor sáñte zodi hár ekkán házot dóitto gile, boron hás gorí zodi kafer mucrikin loi zodi ki gorá foredde gile, zuddó gorá foredde gile, ettehador sáñte zodi tuáñra zuddó goredde gile, Allah taala hoódde, "إن الله مع الصابرين." Allah hoódde, añí sobor goróinna walar fúañre así. Así mani ki? Tuáñrar fúañre así mani duniyar mazé tuáñrare añí modot goijjúm, ahérator mazé tuáñrare añí ni'mul bodola, ahsanul jaza, tuáñrare ni'mul bodola dan goijjúm ahérator mazé. Toi yián ettehad, ettefak hoódde yián beci zoruri ciz. Hár uttún ettehad, ettefak zoruri. Kiyá? Hár ekkán hamor mazé, hár eggúa koumor mazé, hár eggúa jamator mazé, hár ekkán góror mazé, hár ekkán tonzimor mazé ettehad, ettefak hoódde yián zoruri. Ettefakor darai nizor kamiyabire hásil gorí faribó, nizor muradore hásil gorí faribó, yiánor bála borota, bála notija nilibó. So, sahaba keram roziyallahu taala ajmain, ítara ettehad, ettefak ónor darai, tarar ettefak, ettehador harone aijja din Islam zin asé yián fura duniyar mazé fóli giyé goi, bana ettehad, ettefakor darai. Híyanolla zodi ettehad, ettefak no tákto gile koum íba dóngco óibolla cómoi no lage. Kiyá? Ekkán mesal de kitabor mazé ki buli hoilé, eggúa ekkán átor mazé fañs oñl asé. Fañs oñlottú zodi eggúa oñl zodi hóraf ói giyé dé gile, nosto ói giyé dé gile, át yián goiyá ki ói giyé, nosto ói giyé. Te át yián nosto ói giyé dé gile, honó eggúa maincé zodi híbar hámla goré dé gile, híbar olfo cómor mazé híbar ki gorí félaibo, hálak gorí félaibo, dóngco gorí félaibo. Kiyá? Íba goiyá ki hát ekkán sára ói giyé. Endilla mikká. Iyá yó, añára zodi ektalaf gorí dé gile, añárare dóngco gorí félaibo buli hoilé, kafer mucrikottú beci cómoi no laibo, olfo cómor mazé. Iyá asé na noóile, hodún Mog, zetarattún honó ostitto no accíl, zetarattún háiballa bát no accíl, táiballa gór no accíl. Hérimma Mog aijja añárare olfo cómor mazé añárar zagattún lati mari niyala di félai faijjé. Kiyá? Ar ze hítara añárare kotol am gorí faijjé, kiyá? Añára ettefak, ettehad no tánar harone. Ettehad, ettefak táitam buli añárar bútore mozbuti táito, añárar bútore kuwot táito, añárar bútore cókti táito, añárare hítara honótte bair gorí no faitto. Kintu añárar bútore ettehad, ettefak no tánar harone aijja añárar dec sára boni giyé goi. Yíanolla, ó báiyain, hár ekku añára ettehad ettefak óibolla ki gorí, dua gorí, ar añára beggín ettehad ettefak ói zai. Añí dua hotá céc gorí, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب العالمين.